Ngoluké Mising réngam arasé kisu kisu tani kírí ludung nungkumna, aiké odhikar, aiké mélík sutít bí gíyépé émna ludung mane. Ngo mana bimada, no mélík sutít gíto, kintu lesum dungnam dém bondo kora hoise. No nikpés sugen gíyok émtak, Bhogoban bí nom amikko rulíktak, yerungko bitak, nappangko bitak, yebungko bitak, tani hisab sorjitak, kanggen gíto. Aiké odhikarko dung, no mélík sutít gíto. Édém point dém pick up goyok émtak da. Prosno dém keli goyok émtak da. Édém piné word démai biyok émtak da Mising réngam sim ngo. Je no doctor poridung, MLA baddung, minister baddung, airup ainam doyingé mane, jatiyo dol songothon kelidung, gonokti sorkar kelidung. Odok logo biporit gíya mada ottachar, durniti, siddorin sinam dé, okumura dongkonam dé, jibon dongkonam dé. Ei karone ludung, lesuné amil gínamo dém ngoluké réngam arasi lokké bondo kora hoise. Are barombar luyé mílo point pick up dak je. Édéboi lubekdun mon ban émna, édéboi lubekdun okoran émna, édéboi lubekdun gali paribekdun ngo. Ai, kapin taniyan point pick up du je. Ai, nom apin doyok émna nga ludun. Na yamné nayok émna nga ludun. Amil gíyok émna nga ludun. Je no iki kormon moyoka. Ngkolé 500 call kalík suna, wrong number pé dungna. Dukkel sugena yampo nom mokerak kurak do. Taniyam biswas ma. জীৱজ্যেষ্ঠই মানুন dak. জীৱ-জন্তুém, চাৰিঠেঙীয়া জন্তুém বিশ্বাস কৰিব পাৰে, দুঠেঙীয়া জন্তুক বিশ্বাস কৰিব নোৱাৰে। Taniyam biswas guma. Ei karone ludun na, je ngokké réngam sé, ngolukké nari somaj sé, Lokki sé, ompot sé, surokkhito hoi thakok émna, sékké omé daggom silo kírí, sékké ira daggom angoliai na prosno kelima. Né kapin kosak dom ronna doma, ngomsin ronna doma. Aru né komat bul na gíyé kuné. Dolu réngam dékké hanikar hol ne nai? Manosik chinta ahile nai? Tetiyahole né koman kam moyé némílo, nékké angérém kam moyé némílo, tetiyahole ma ngoluké kora kormo mopé, pitpak gen yam goyen, tetiya hobo ne? Nosolibo nohoi. Ei karone na ngo ludung je lesun dungnam dém bondo teika. Kanggen gíto kapirang aina. No ngkolo iccha rong doi gíto, ngolu mana bimarak. Lesun dungnamon bondo dung. Aru supak kírí sékké angé bírmé daggom, sékké omé daggom, sékké irare daggom, angoliai nama. Je amuka borém pin doi ludak émna. Social media silo, ngo panam dém, sékké omé daggom, porin duné kona enya, ji mane byokti daggom. Édé lutak ainor logot jam nakai émna. Édé hanikarok hoise, manosik chinta ahise. Jibon si mépon turmoma, ei karone édé bulu dhongkho hoise. Social media sil sékké omé dé membir sisan dungge na bun nikolia di log do reel bonai mensuda gomgap gomgap na, édém bím kintu dhongkho kora hobo. Édé bíkké odhikar nai. Édém bím bíkké odhikar nai émtak, odhikar nai. Taniya ludu mane bí gomgap mensugen bí reel bonai. Tetiyahole bíkké odhikar mílo. Gali paridak kurak do no ongkoman jene rune. Tetiya message dé ngo gali pari bidak do no kapin jene rune. Ei karone na édé bulu dhongkho begen. No age putpak suge nai moto. Ungko pokar dang. Ami patol medu manya. Ami yesi simut du manya. Nak kan katise. Ei karone édé bulu dhongkho kora hobo. Sékkéra kom lutum namai supak. Aru Guwahati Mahanagor bungkom mondun. Jorhat bungkom mondun. Delhi bungkom mondun. Bangalore bungkom mondun. Pick up bomme. Nosolibo, supak kírí ngolu onusthan patibe, aru onusthan ager gerto. Silo kírídang, ngoluké Mising konengé, ungkure program solidaggom. Dolung committee kinma míla, an information pé gígom bipod ase. Dolung dokké Mising koné hídík gílen na gídun. Program dang 10 tarik to. Dudin agot janoni dibo lagibo. Dolu réngam dé, gíyéné. Gípém mílo ngoluké édé security hisabot daibodhota ase, jabo lagibo. Dolu réngam dé podokkep grohon begen supak. Odokké ngolu Mising konengé nikolia jati lok do, ji programe nohok, ji kola sanskritiye nohok, nikolia jati lok do, lambé lambé do, aima ager gerna dangmun sun dangnam kabek pé mílo bipod ase. 100% bipod ase. Agotke jug nohoi supak. Strongly lobo lagibo dém. Yampo katúp sunang kuna, tattúp sunang kuna, kapiye kunno. Mituk dé gorom pakdak do nékké jibon dé lotu yari gípagiku. Odok mukti pénam karone koisu. Aru ngoluké Mising konengé nikolia jati lok do rak function sonama. Kabek gom bipod ase. Édém akul udang kum na nowa bitu. Nowa dobo dun. Tetiyahole no ngom dobo dun ya. Je réngam si mépon duto rak sonong kok patang, ritong tong, titong tong, no pen putpak gena ami ba ira dak do tetiya sete boise. Sékom biswas dang. জীৱক, দুঠেঙীয়া জীৱক বিশ্বাস কৰিব নোৱাৰে দেই। সেইকাৰণে মই অনুৰোধ কৰিছোঁ, poyetdém pigam mapé, এইকাৰণে গালি পাৰি lubék dung, বাৰম্বাৰ কৈ আছোঁ, sapuye niya sapunmar কোনো প্ৰয়োজন নাই, lenye niya lenmar কোনো প্ৰয়োজন নাই। Kéidin kopé মাত মাতিম, odokké lendan mamílo, বাদ দিয়ক, aiyé kapsubegiyé, এদিন নহয় এদিন kapsubegiyé. Sé Mising réngama.